Simba de kafwana, ne ntema kafwana, na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Biokele. Ndimba de katomenanga ntela fwana na yenia. Yenia. Dina ndimba de katomene ntela fwana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de kafwana, ne ntema kafwana, na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukidi, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tuduluka nwango, ku Mbanza Kongo. Nana chouchou nanga, ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai Malien, ku Mbanza Kongo. Yala yo wayengo. Lunangini, lunangini, lunangini diaka. Yeno wonsono wana Kongo mu nza ya mvimba kuna lwina, Kongo kuna Afrika, kuna Amerika, kuna Europa, konso kuna lwina. Yeno wana Kongo, lunangini, lunangini kikilu, tuluvene kiambote, kiambote, kiambote kikilu. O Nzambi kakumama, o Nzambi kakala yeto, o Nzambi katusakumuna, o Nzambi katuvana e ngangu, o Nzambi katuvana e ngolo, mpasi vo o yeto twatoma vova, twatoma mokena muna nkati kia Kikongo Talk Show. Avo tuvovele Kikongo Talk Show, muna nkati kia Kikongo Talk Show. Avo tuvovele Kikongo Talk Show, muna Twina vava, twina vava, tuvutukidi diaka. Mpangi ame André, una kungwe? Twina vava, twina vava, tuvutukidi diaka. Mpangi ame André, una kungwe? Ingeta, ngina kugwe nsang'ame. Yinga, kansi tumwene vo e telefone, e tecnologia, ke ita vanga kikilu salu kiandi ko, i mu diambu diodio, problema kete kete ya técnico twina yau. Kansi, avo wantu awonsono bena kungwa, bavana e like mosi, baya mona vo bena kungwa, bena toma wa kikilu. Kansi, avo wantu awonsono bena kungwa, Mono kwaku ngita kugwa kiki. Mono ngina kugwa. Owau, twizidi diaka, yantikila diaka, twizidi diaka. O mono i Joana de Freitas, ngizidi muna Kikongo Talk Show. Twizidi iluvene kikilu kiambote yeno awonsono wana Kongo. Konso kuna lwina, e nza ya mvimba, iluvene kikilu kiambote, kiambote, kiambote. Lwakala kikilu kiambote, o Nzambi kalusakumuna, o Nzambi kaluvana e ngolo, o Nzambi kaluvana e ngangu. Lwakala kikilu kiambote, o Nzambi kalusakumuna, o Nzambi kaluvana e ngolo, o Nzambi kaluvana e ngangu. Lekwa, kikita. Nki kita vanga ko vo, ke ita luta ko. Nsanga. E micro miaku miazenga. E micro kiazenguka ko. Luna kungwa wau e? O, igwidi wau, kansi vo yansikidi ovova, e kuma kita kala ko vo, e kini, katuka kita katuka. Kizeye ko e kuma. Ah, ok. Kizeye kutu ko, kansi wau luna kungwa e? Ii, ngita kugwa kikilu. Ok. Sa vo, o Satana diodio kazolele ko yeto twavova, sa vo, si twankinga. Luna kungwa wau e? Ingeta, ngina kugwa kikilu. Ah, matondo kikilu, matondo. Dodokolo kikilu, dodokolo, dodokolo. Ayo mpangi ame Maria Masamba. Lumwene kadi me, o mono ngizidi mvongele muna kunda kia mpangi ame Maria Masamba. O wau mawonsono ke meta kwenda kikilu mambote ko. Mpangi ame Maria Masamba, ofeti vutuka muna kunda kiaku. Ofeti vutuka muna kunda kiaku, ofeti vutuka vana nsanda. Sa vo, una luta mona, o mono i Joana de Freitas, una tumonanga vana nsanda, o mpangi eto Maria Masamba, yandi ovovanga, ovananga o mambu, omokenanga vana nsanda. Sa vo o yandi o unu kena vo ko, o mono ngizidi mpasi vo ke tulendi yambula e sanda dieto diakala kaka wau ko, i mu diambu diodio mbanzidi vo twiza mokena mu kuma kia Kikongo kieto, twavana e nsangu muna ndinga eto a Kikongo. Mpangi ame Maria Masamba, ofeti vutuka, o nge kulendi kwenda diaka vacances ko. E kunda kiaku kina ku vingila. Tutondele, tutondele kikilu kwa yeno awonsono wana Kongo, kwa yeno awonsono lwita tala e live yayi, tutondele kikilu, tuluvene kikilu kiambote kuna lwina, o Nzambi kakumama, o Nzambi kakala yeno, o Nzambi kakala kwa yeno awonso, kwa yeto awonsono. O mono kina mono mosi ko, ngina yo mpangi ame André da Silva, twina vava, sa vo o mono ngina vava, sa vo muna sanda, kilendi kala mono mosi ko, i diambu vo o mpangi ame André da Silva una vava, twakala vo twamokena muna ndinga eto ya Kikongo, twamokena muna ndinga za nkulu zeto, twamokena muna ndinga kise, avo twina kwiza, twamokena muna ndinga, twavovelanga e Kikongo, mpasi vo e ndinga eto ya Kikongo kienda kuna ntwala. Ai, e kuma kadi ko? Kadi mamomo. I mu diambu diodio lwina kungwa. Lutuloloka, lutuloloka. Mana Joana, desliga o teu YouTube. Mana Joana, desliga o YouTube. Não está ligado. Não tem mesmo nada ligado aqui em casa. Nada. Mas o live já estava indo bem, tipo. Pois. Sim, voltou. Agora voltou, né? E mpangi zame, sa vo i una kikilu e live ya unu, sa vo mpasi kwandi e tecnologia, e mambu ma mindele, sa vo mpasi kwandi kikilu. O yeto si twavutuka muna kinkulu zeto, twavovela, kinkulu ze, kadi o mambu ma bevovelanga na bamokenanga e kinkulu zeto, ke bakala yo mambu mama ko. O wau ye telefone, avo wele kadi e telefone itakukidi, e telefone savo mambu twina mau ma tecnologia. Savo dodokolo, dodokolo kikilu, dodokolo. Twina vava, twavovela kikilu muna ndinga eto a Kikongo, twamwanga e nsangu muna ndinga eto a Kikongo. Mpangi ame André, o mono kiese ngina kiau mu diambu vo ngeye una vava, una mona kadi o mambu ngita mono kwaku, savo mono kiese ngina kiau, kina mono mosi ko. O nge mpe una vava. Umvovesa, onangini mpangi André? Ingeta, ndangini, nsang'ame Joana de Freitas, ngina diaka e kiese mpe o mono muna kala ovava lokola kiaki mpasi tuna mokena diaka muna ndinga eto ya Kikongo. I unu diaka nanga kilumbu kia ntanu, se ngina ovava muna mokena kaka muna ndinga eto ya Kikongo. Ngiangalele diaka kuna kwa tata Mpanzu, yo mano Daniel bambokele se mpasi twiza ova twiza mokena kaka muna ndinga eto Kikongo. Ntondele, o nge mpe una nanga mbe? O mono mpe ndangini kikilu, o Nzambi una sala, o Nzambi una sakumuna, o Nzambi una vana e ngolo. Matondo, matondo mavutukanga kaka kwa yandi Nzambi, mpasi vo yandi kaka ukutuvananga e ngolo, yandi ukutuvananga mawonsono. Una ovovele o ngeye lumbu kia tanu una vava, savo o ngeye u mwana nzo. Inge. U mwana nzo, wantu ayingi bazeye, wantu ayingi bamona kala, savo u mwana nzo. Kansi, o wantu ankaka mpe beta kota wau, o wantu ampa ke bazeye ko, ke bazeye ko, o nge u nani, akweyi okalanga, akweyi, savo ozolele vova kikilu wavovesa kwa wantu yoyo ampa ke bazeye ko, wavova vo, akweyi ofonganga, akweyi wafonga kuna Kongo, o luvila lwaku lweyi, olenda vova kwa wantu ankaka batoma kuzaya. E vata diaku, e vata diaku. Ingeta, ntondele diaka nsang'ame muna kumvana o mvovo. Muna nsidi wau, i nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Muna Mbanza Kongo yawutukila, kuna Vunda dia Nsaku yawutukila. O papa ame nkwa Nkondo, vana ndambu a Mbelenge, kuna vata dia Silivangi. O nkonda ina ya kafu kafu yakalanga kuna ndambu a Mbanza Mbamba wazayakana. O mama ame nkwa Mboyambo. O papa ame kuna kise kiandi nkwa Miala mia Nzinga. Kuna ndambu a ngudi andi, nkwa nani ovo, Ne Nsaku. O mama ame kuna kise kiandi Tulante. Kuna kise kiandi, Nsaku yo Sengele. I dina vo muna Mbanza Kongo yawutukila, i mono yasansukila mpe fioti, kansi kolo yakatuka mu kikilu. Kolo, okwaku França nzingilanga mvu 20 se ngina kwaku, kansi e Kikongo kieto kiavilakana kio ko, ngina kiau kaka nanga yeno mosi lutoma kio kia kilu kilu kia nkunzu nse. I dina vo kiese kiayingi kilu nkalanga kiau vo ngiza vava mbokele so mpasi tuna mokena muna ndinga eto ya Kikongo. Ka kiese, kiese kikilu muna wa kikilu savo u mwana belo. U mwana belo, kiese kikilu una twita vovela vo e kise kieto, e kingudi kieto, yeto awonsono Akongo, twawana se dimosi, yeto awonsono Akongo, avo tutadidi kikilu o luvila lweto, yeto awonsono kikilu twakangana, una bavovelanga vo Akongo yau sompana besompananga, primo e primo besompananga. Mu diambu vo yeto luvila lweto lwawonsono, savo yeto awonsono Akongo, i yitu avo wele tala kikilu konso kuna kwenda, si wamona kikilu e kiyitu, o luvila, savo kumosi kaka ikwendanga. Savo kiese kikilu muna mona kikilu mwana belo, una vava twina mokena muna ndinga eto a Kikongo. Owa una ovovele, o yeto twa Kongo, savo, avo twa Kongo yeto twina yo ye faso ankulu zeto batusansilanga. Na wa mbe, avo ngiuvwidi wau, olenda kutuvovesa, awa kalanga mwana kete, kileke kiaku, aweyi basansilwanga, wasansilwa. E kileke kiaku kwa ngudi aku, yo se diaku, savo lusansu lwaku, aweyi lwakala? Oh, ntondele diaka muna kungivula, kina wetu Akongo, una tasansukila, o mono muna lusansu lwame nanga fweti vova ntete. Muna luzitu, luzitu o mono muntu, vo una mokena yo muntu nanga o Nkongo awonso, ake mokenanga o muntu nanga ofweti wamona e nswaswani mu diambu Nkongo awonso, nkwa luzitu. Muna kolo kutu, o mono mpangi ame nduna yalanda kakalanga vo kavene e mavimpi kuna kwa mama kafweti kuluka, okulukidi ntete, okulukidi okoko, parce que vananga okulwidi o ntu, ovene mavimpi. Vo kuvangidi yo ko vo olweke una kakala kwa wantu, bom dia, ogwanga oyuvwile, bom dia o nani, o ngwaku e. Utamona? Donc, muna lusansu mono luna yabaka, oyuvulanga o muntu e mavimpi, ofweti vana e mavimpi kuna kwa mbuta, vo mbuta una mpempele ani kumvanina e mbote, o muntu mpe una mpe e ntela mosi mpe, ofweti kumvanina e mbote, nesa kuvovesa, awe ye Joana, una kiambote. Awe ye mama, una kiambote, kansi o unu kiaki tutamona ko, e mambu masoba mena. Una vova kuvo, o mono lusansu yabaka luzitu. Yo luzitu, kansi vena mpe e lekwa kina kia tuvana, kia mvanga mono ya kalowa ungina, muna lusansu lwame, muna nani ovo, nki kutu ovo kibokelelwanga. Twakalanga kuvo muna proverbe nkibokelela lundondolo kwa kutu muna Kikongo. Muna ingana, muna ingana, i muna twasansukila. Mu diambu e ingana ikalanga o unu kiaki zingu tazingila kwa ku Mputu. Muna ingana ina e nkulu zeto, e mama ame muna kamvovesanga, ye mpangi zame, i mena tamono kwa kutu, tuna zingila muna lumbu ye lumbu. I dina vo o lusansu mono yasansukila kikilu muna ingana kikilu yasansukila. Vo vangidi mpe diambu, mpe mene vavesulwa kikilu mu diambu dia nki, diambu ovangidi. I dina vo o lusansu mono yabaka kuna kwa mama ame luzitu, muna lingana, yina imvangidi e kimuntu ngina o mu lumbu kia unu. Namweni. Una ovovele kikilu luzitu. Avo tuwidi kikilu e nkumbu a luzitu, sa vo i lekwa kikilu kia ngolo, ina yo ampa ankulu zeto batusansila, i cultura eto kikilu, i buka kieto kikilu kia Kongo, duso luzitu, lina vanga kikilu vo e buka kieto kia Kongo luzitu. Avo tumwene kikilu, o yeto twasansuka muna mvu yoyo, 80, 70, sa vo muna luzitu kikilu twasansuka, muna onge yasansuka kuna Mbanza Kongo, muna kuna Mbanza Kongo yakala tuzeye yeto awonsono una twasansukila yo luzitu. O yeto twasansuka sa vo, o ngudi ya nkundi aku, ofwete kumbokela ngudi. O mpangi ya nkundi aku, ofwete kumbokela mpangi. Sa vo, luzitu lolo ke luzitu kaka ko, o ngudi aku yo se diaku ofwete kala yau luzitu, kansi ofwete kala mpe yo luzitu mpe kwa ngudi zankaka mpe. I una mpe batu. Avo mwene wau muna lusansu lwa unu kiaki. Avo tadidi yo lusansu muna tempo ya ino yeto twakalanga, ye lusansu lolo lwa unu kiaki, avo tuvovele muna luzitu. Kia diambu ke olenda vovela muna lusansu lwa unu, kia diambu disobele muna vova vo muna lusansu, muna vovela o luzitu? Olenda kutuvovesa. Ntondele diaka nanga diambu dio vovele kulu diambu dia mfunu mfunu muna nkati kwa yeto wantu tuzingilanga yeto Akongo kwa ku Mputu kiakala kutu kuna mu diambu o unu e lumbu kiaki tavovela luzingu lwa kwa ku Mputu. Wa, tulenda mona nanga yeto Akongo tuzingilanga, e nswaswani ina vo una yeto twasansukila yo unu kiaki. Muna kolo, o yeto kina twasansuka, o se diaku akavangidi diambu, akavovese diambu. Nanga kulenda kala kukulu ye ntangwa ina kutulenda kumvutulwila ko. O ngudi akavovese diambu, o wilu. Kansi, o unu kiaki, tuna mona kuvo, o mwana umvovese diambu, yani mpe bakidi mpe mvutu, ovene. O unu kiaki, o ngudi aku a nleke akavovese diambu, dina kutu kayangalele ko kuvo diambu dia foti ovangidi, diambu diambi ovangidi, ake kavane malongi, onete o nkanu. I dina vo o unu kiaki, nanga, o lusansu luna twakala lwau yeto, luna yeto tuna lwau kwaku, yo. O mpangi ame André da Silva, Okatukidi muna live, i una tuita vovela vo e tecnologia yayi, e telefone, e computador, yawonsono yayi sa vo mpasi kwandi, tumwene kadi vo o mindele, sa vo lekwa ya mbote bavanga, o mindele lekwa ya mbote bavanga, kansi e computador mpe ina kutusisa kikilu. Ovutukidi diaka mpangi ame André. O ntuka vovanga kuvo, o lusansu yetu luna tabaka, kina takala wana kete muna Mbanza Kongo, kuna vata, yo lwalu tuna lwau kwaku yetu twina, okwaku Mputu nswaswani yayingi ina. O unu kiaki, o mwana kaka vangidi diambu kumpovesanga kutu, ofwemene mu diambu dia nki ka kena wayangalala ko. Vo osakidi kutu vova kutu wele kuna sikola, wele vova kuna kwa nlongi, o nlongi alobokele masipayi, masipayi bezidi balandidi dina vo o unu kiaki kikilu, mfwatakani ina vo muna vana o lusansu kikilu luna tasansukila yetu mpasi twavana lo kuna kwa wana etu tuna yau, osungula okwaku Mputu kwaku tuzingila. O ngudi a nleke kanesa vovesa mwana kalendi longa mwana a mbunzi andi ko, mu diambu dia nki ngudi andi a nleke, ye nswaswani ina vana kala. O yetu muna Kongo nanga kutu e kiprimo ye kiprima ke kikalanga ko prima, na kivovelanga muna Kimputulukezo londoloka, o primo yetu mpangi aku, ke vena nswaswani ko, mwana mama aku a nleke, mpangi aku, o mwana a se diaku a nleke, mpangi aku. Wau unu kiaki, e nswaswani zayingi zina muna vana o lusansu luna yetu twasansukila luna tavana kuna kwa nkayi zetu, i dina vo mpasi kikilu tuna zau. Kizeye ko nanga tulenda vanga kikilu salu diaka mpasi twavatumuna, o twavutuka muna twakadilanga muna kolo, mpasi mpe tuna mokenanga yo wana etu twabesonganga kuvo, o yetu twa Kongo twina. O mwana se diaku a nleke, mpangi aku, o mwana a mama aku a nleke, mpangi aku, ke vanesa kala e nswaswani ko. I dina vo ntondele muna kiuvu kiokio ungiuvwidi, kizeye ko kana yasikidisa kio vo kisikila ko e nsang'ame. E mvovo kwa ngeye mina. I una kikilu otomene vova, o nzeye vo o wantu awonsono batomene wa o mambu maku, una lwita mona o yeto twina vovela o luzingu lwa kwaku Mputu. Sa vo luzingu una yeto tukadilanga o kwaku Mputu, una mona vo o yeto Akongo twina kuna Mputu, sa vo kuna Mputu lusansu lwankaka bena lwau. O yeto mpe kuna twatuka, kuna twawutukila, lusansu mpe lwankaka twina lwau. O wau una ovovele kikilu, sa vo avo o wan'eto ke bena yo lusansu. Mbote utavana, mana Joana. A mbote kikilu, ntondele. Ntondele kikilu kiambote, kikilu kiambote kwa yeno awonsono. Ntondele mu diambu vo ngeye una vava. Ntondele kikilu. Ntondele mpe, mono mpe ntondele. Vova kwaku. Tutondele. Twina vova o luzitu lolo, sa vo mu diambu wana bena kuna Mputu, sa vo avo wele vo o lusansu lwa mindele, avo bavaikidi kuna nzo, bena yo lusansu lwa mindele. Avo bezidi kuna nzo, sa vo o bena yo lusansu lwa yeto a ndombe, lwa yeto a Kongo, o yeto a ngudi mpe, sa vo e foti yoyo, sa vo yeto a ngudi ke tusansanga o wana, ke tutoma sansanga o wana eto ko, o wana. Mano Congolês. Mano Congolês, mbote ketavana. Kiambote, kiambote, mano Congolês, kiambote, mono, kiese kina kiau, kala yo yeto, kuvaika ko, kala kikilu yeto, kiese kikilu ngina kiau mu diambu vo yeno lwina vava, lukaya kaya e vídeo, lukaya. Avo lukotele, lukaya e vídeo, e kuma lukayila e vídeo, luna kaya e vídeo mpasi vo, o yeto ndinga eto a Kikongo, avo twina vovela muna Kikongo, twavanganga e live yayi, sa vo e ndinga eto a Kikongo kienda vala, sa vo wantu ankaka balongokanga e ndinga eto a Kikongo, bawanga e ndinga eto a Kikongo. Sa vo avo kotele, kaya kikilu e vídeo, kaya. Kiese kikilu tukala kiau, mu diambu vo wantu awonsono mpe bawa e ndinga eto a Kikongo. Tutondele. I una ngita vova, sa vo lusansu lweto. Kivovele vo o yeto a ngudi, ke twita toma vanga e salu kieto kia sansa ko, o e fu ya mindele, sa vo ina vanga vo o wan'eto ke bavila muna lusansu lweto. E kuma o wan'eto kuna Mputu bena baka kikilu lusansu lwankaka, kansi ke beta toma landa o lusansu lweto ko. Vingila ntete, mano Daniel Ndombe Silva, mambu kasonekene, kansi kita toma bakisa ko mana kasonekene. Kansi nanga, bosi tukwiza muna message mani. Mbote zaku e mano Ndombe Silva. Nsang'ame, ntondele diaka, kizeye ko keti ntomene landa mono tuka kumvovesanga, e kiuvu ngiuvwidi, nkia mambu mena vo meta vanga kuvo o wana eto ke balenda landa e lusansu lweto, beta landa e mambu ma mindele, ke wau ko e? Inga, e kuma ke beta kutuwila ko balanda lusansu lweto, bena landa kaka o lusansu lwa mindele, lusansu lwina vo ke lweto ko. Oui, ke diambu ko. Ntondele kikilu muna ngiuvu zaku, e mono mpe fwete kuvutulwila muna mvutulu, muna ngindu miame mono muna ngita mona una tuzingilanga kwaku Mputu. O wana eto, o unu kiaki, vo ke tuta lenda kubavana kikilu o lusansu luna yeto twabaka ko, i ludi kikilu Kikongo kiaku, Mbuta da Silva, Nkunzu Nse, ntondele, ntondele, ntondele. O yeto, o wana eto, o kwaku, vo ke beta landa kikilu o lusansu lweto ko, e kuma mu diambu mambu mena ko kwaku nsi ya yeto ayiza ya Mputu, nsi ya nsiku. Diantete, nsi ya nsiku, dianzole, o muntu vo kalweke vana fulu, olenda kala kuvo, vana zunga kiakina kezingilanga, olenda kala kuvo kasoba e mpila andi ya zingila. Una kumbakisa? O yeto ke tulendi vidisa, e kadi yeto ke tutoma longa o wana eto ko. Mavimpi maku e nani ove Musa André Tavares. Mavimpi maku, ingeta. I una ko tuka vovanga kuvo ke tulenda yambula. O yeto ke tulendi vidisa e kidi dieto ko, tutoma longanga. I una kikilu tufwete toma longanga kikilu o wana eto. Wau e mambu mena vo i mama, una ngita vutula kuna kwa nsang'ame. E mambu mena vo, e nsi zazi twizidi, i za nsiku. E dianzole, o muntu vo wizidi vana zunga kina kezingilanga, vana kezingilanga, o muntu olenda kala kuvo kavava kasoba muna zingilu kiandi. Una kumbakisa, nsang'ame? Kavava kasoba e zingu kiandi, e nani, e mpila andi ya zingila. I dina vo o yeto amase, tulenda vana kweto ya ngudi, tulenda vana kweto o lusansu lweto, kansi mpasi fioti. Mu diambu dia nki, o unu kiaki, o mwana kuta kumvovesanga, o mwana kumvovesanga e diambu. O yandi mana ke kwenda longokanga kuna sikola, ke longokanga kuna sikola mankaka. O nge osi kumvovesanga mankaka. I dina vo o mwana kazeye diaka kikilu ko mana osi keta kumvovesa, mana kafwete, yo ngudi mena kumvovesa, mana kafwete landa, o mana kele longoka kuna sikola. I dina vo, e nsi ya Mputu twayiza, nsi ya mbote kwandi muna vanga, muna longesa o wana bakotele sikola, kansi mpe tufwete zayanga mpe yeto kuna twatuka, e mambu mafwatakeswanga kala kolo. O wantu bafwatakesa mwaki nani, o kwaku nsi zazi za Mputu twayiza. Una kumbakisa, nsang'ame? I dina vo, kuna kwa mundele o yandi, tima diandi ke vena kuvo mpasi o nge wakala kikilu una wakadilanga kuna vata, una lusansu luna nge wasansuka ye akulu zaku. O yau e tima diau basoba, mpasi wakituka wakota kuna. Kiambote kiaku nsa edale we musantu. O mundele yandi e tima diandi mpasi yeto twakituka ngai yau muna lusansu, twakota muna lusansu lwau, o yeto twavidisa o lusansu lweto. I dina vo, o yeto tusidi wau mpasi tuna zaya muna vana kikilu o lusansu lweto kuna kwa wana. Mu diambu o mwana kwenda kuna sikola, lusansu lwankaka kwenda baka, o konso lusansu lwankaka. O mwana, yandi mosi muna ntu andi kavava kasosa, kabaka nkia ndambu ina ke kwenda. Una mona, i dina vo, yovo vena mpasi kikilu muna vana kikilu o lusansu lweto kuna kwa wana. Kiambote kiaku mano Luigi. Yenge, yenge kiaku, ingeta. Vova kwaku, nsang'ame. Una kikilu ovovele mpasi avo tutadidi kikilu, o mindele avo bele kuna vata dieto dia Afrika, muna Kongo, konso kuna bena, savo o yau ke besobanga ko e mpila au ya kadilu. Ke besobanga mpila wa kadilu ko. Una kikilu kana kutu bawutukidi kwau kuna vata dieto dia Afrika, kansi ke besobanga e kadilu kiau ko, ke besobanga o lusansu lwau ko. Una ovovele kikilu, ovovele. O mano Saki Foto mavimpi kavele. Saki Foto mavimpi, mavimpi, Saki Foto kuna Alemanha, iveni kikilu kiambote, kiambote batoma kalanga. Baka e vídeo, kaya e vídeo yayi mpasi vo e ndinga eto yenda kuna ntwala. Saki Foto. Ntondele kikilu mu diambu vo nge una vava, Saki Foto. Una ngita vovela kikilu, sa vo una ovovele, wasansilwa muna luzitu ye ingana, ingana. Sa vo, e ingana, ina vo, mambu kikilu, lusansu lolo lwa ingana, sa vo, i momo ma kingangu. Avo tuvovele kingana, tuvovele kingangu. Sa vo, luzitu ye kingangu batusansila. Sa vo, avo kingana, sa vo, ofwete bakisa e kingana, sa vo, e kingangu kiokio twalusansila, mpasi vo tuna bakisa e kingana. Avo tukotele wau muna kingana, tuvovele vo, longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana otukidi ku makinu ko. I kingana kiokio yeto batusansila. Longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana okwenda ku makinu ko. Avo ntomene kota wau muna kingana kiokio, o yeto twasansilwa. Yo una yeto tukalanga kuna vata dieto dia Mputu, kuna vata dieto, vata dia Mputu, ke dieto ko. Kuna vata dia Mputu. Sa vo, ivovele vo, o yeto angudi, ke twina diaka ye kingangu kiokio kia kingana kieto ko, muna songa vo, kwa wana eto vo, longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana otukidi ku makinu ko. Mu diambu vo, e kisansa, osansa muna mwanzi. Muna mwanzi tukanga. Avo mwana otomene sanswa muna mwanzi kikilu, mwanzi wa mbote kikilu tomene sanswa, sa vo kana kwandi okolele kwandi, ke kwenda kikilu, ke zaya kwandi, ke zaya o mambu mawonso, kansi o lusansu lweto ke vilakana mo ko, landa kikilu ke landa mo. Sa vo, e ngiuvu ngita giuvula wau, avo tumwene kadi tutadidi muna kingana kieto yeto twasansilwa, muna kingangu kia kingana yeto twasansilwa. Tutadidi e kingana, longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana otuka ku makinu ko. Sa vo wo, ovovele vo sa vo, o yeto angudi, ke twina diaka ye ngangu za kingana zezo batulonga ko, o ke tusadilanga diaka e kingana kiokio ko. Mu diambu vo o wana eto bena kwenda. Vingila. Kuna kwa wantu, nani ovo, masona mena ovo, kuna kwa wantu bevava, babokela mpasi bavana e yuvu, masona mena ovo mavaikidi ovo. Vova kwaku. Lubokela. Ii, vova kwaku. Ii, lubokela, lubokela, o mpangi eto André una vava, lwina mona kadi o mpangi eto André una vova kikilu, wakuba kikilu muna Kikongo, yandi una vava, si kaluvana kikilu e mputwilu za mawonsono lugiuvula, o yandi una vava kaluvana e mputwilu. Lubokela kikilu, lubokela, muna número yo ina vava, lubokela, o mpangi eto André una vava. Alô? Alô, kiambote kia keno. Kiambote, kiambote, mpangi eto. Nkumbu aku nani? Mono Luvuva Munzolani. Ingeta, mana Luvuva, wenda kwa. E kiuvu kiami, nzolele zaya, e kuma ki Bakongo ku Putu ke bevovanga Kikongo ko, Mangala kaka bavovanga ye longa kwa ana. E kuma ki fu zazi kwa mpangi zeto kwa ku Mputu. Ingeta. Awe mana Joana, yavutula vo nge kwa kuvutula? Yoyo. Ngeye, vutula, vutula ngeye, vutula mpangi eto André, e kuma o wana eto ke belongokanga Kikongo ko kansi Lingala kaka. Vutula e mputu. E mputu. Ntondele kuna kwa mano Luvuvamu muna kiuvu kiaku. Kiuvu kiaku kikilu kina kiuvu kia mfunu kikilu. Tufweti zaya kuvo, e ndonga yawonso Akongo yana bevovanga e Lingala, Muna kwa yau awonso ndonga kuna Kongo baenda zingila, bawutukila nkaka mpe kuna, bawutukila kuna Kongo mpe, i kuna mpe Akongo ankaka. Kansi, tutomene zaya kuvo, Akongo, ke kuna kaka ko, Akongo bena kaka kuna Angola, kansi Akongo mpe bena kuna Zaire, bena mpe kuna Congo Brazzaville, bena mpe kuna Gabon, bena mpe kuna ndambu kuna Cameroun. Wau muna sungula, muna vova, eyo bevovanga e Lingala ke bazolele vova e Kikongo ko, mu diambu dia nki una mvovele kuvo e ndonga yayingi ya Kongo, ya Angola, bayenda tadila vita kuna Kongo, balongoka e Lingala. Wavana i amase meto, tufeti vova kuvo bakala ye kuma ke balonganga e ndinga Kikongo kuna kwa wana ko mu diambu dia nki nsoni. Kansi vo tomene tala mpe muna yeto Akongo, tufeti zaya kuvo o nkangu a Kongo, unu kiaki nanga tavanga e salu kiaki, muna vatumuna e ndinga eto. Lufeti zaya kuvo ndonga Kongo ayingi bena, muna mawonso bekwenda azingilanga landa kaka tukwenda landilwanga mu diambu dia nki o Nkongo kena kikilu muntu, tufeti vova, no vova, tufeti vova kikilu kuvo o Nkongo ke muntu kikilu ko, tufeti vova kuvo ozolwanga mu diambu dia nki o Nkongo muntu a ngangu. I dina vo o muntu a ngangu vo lweke vana nkati kwa wantu, wonga omwesanga wantu, i dina vo landa tukwenda landwanga, tulenda vova muna kimputu. Awe kutu mfeto la perquisition, né? Ona landa tukwenda landwanga kuna kwa wantu mu diambu dia nki muna ndinga eto ya, muna yeto Akongo, mu diambu dia nki tu wantu a ngangu, wonga tumwesanga, ka kilenda kala muna zunga yawonso tukalanga. I dina vo, mase meto muna bayenda kuna Kongo ke balonga wana Kikongo, koko kwa ku Mputu mpe bazolele kaka bakudilunda, ke balensi ko zo muna muna Kikongo, o Nkongo, wonga ke monanga muna yandi Kikongo. Kansi zaka wala mpe ye nsoni muna kwenda vovi e ndinga eto Kongo. Mu diambu vovele Kikongo, nga muntu tukidi kuna vata, kansi o muntu vovele Lingala, o muntu ndo amona o ntemo, kansi mo mawonso kizowa kwandi. I dina vo, e ntangwa ke ilutidi ko, kansi tufeti kwiza twasala e salu kiokio mpasi twenda vani e ndinga, comme awe mfeti vova kutu. Tufeti vana o lusansu lolo kuna kwa wana eto, mpasi e Kikongo kieto ke kividi ko. I dina vo nanga, vala ngiele muna vutula mvutu kuna kwa mano Luvuvama. Kuna kwa nsang'ame, ovova kuvo, longa mwana kwenda kuna makinu kansi kulonga mwana lwatuka muna makinu ko, i una kwandi kikilu. Tufeti vanga kikilu e salu kiokio mpasi twatunta e matu kuna kwa wana eto, bayiza kuvo tu wantu twina, twayiza kwa ku vata dia mindele kansi ke tulenda soba e kadilu kieto kina kakadila ko. Mu diambu dia nki o muntu ndiona kazayidi ko kuna katuka ko, vila kwandi kikilu ke singa vila. I dina vo tufeti vanga kikilu kiko salu kikilu, twavana o lusansu lweto kwa wana eto mpasi bavutuka vana twavidila. Nanga, vila fioti mvidi kansi mvutukidi muna nzila e nsang'ame, e mvovo kwa ngeye mina. Ntondele kikilu, ntondele, ntondele. E número, lubokela, lubokela, lubokela diaka, e número ina vava, konso muntu ozolele vo ngiuvu kena zau kwa mpangi eto André, kabokela o mpangi eto André una vava, muna vana e mvutwilu. Sa vo, o mpangi eto Luvuvamu Nzolani, ovovele vo e kuma o wana Lingala kaka belongokanga, ke Kikongo ko. Mpangi eto André, otukidi o vova kikilu vene mvutwilu. Kansi o mono ndenda kudikila kaka, kudikidi vo, e kadilu kieto mpe o yeto Akongo kwaku, kuna Mputu, ke twina kintwadi ko, ke twina kikilu kintwadi ko yeto, sa vo konso muntu una kikilu ye fulu kiandi, ke twina kintwadi ko. Avo mwene kadi o wantu ya RDC bevovanga e Lingala, o wantu yoyo kintwadi bena, bena kaka yawonsono kintwadi, avo kintwadi bena, bena yo wana, wana au, bena vova kikilu bavanga e fei vanga mawonsono, bena vova e ndinga wa ndinga, kansi o yeto, ke tukalanga kintwadi ko yeto, gwanana kaka tugwanananga, avo muntu ofwidi, o muntu ofwidi, o muntu okazalele, Savo casamento, twele gwanana, ke twina kintwadi ko. Avo yeto awonsono kikilu kintwadi twina, twina ye organização, twele gwanana o yeto kikilu yeto awonsono wantu a Kongo, avo tuwananene yo wana eto, twina vova e Kikongo, savo wantu mpe, nsatu bekala zau kikilu, muna vova kikilu e Kikongo. Mu diambu tumwene kikilu savo avo tuvovele Kikongo, ke Kikongo dia Angola kaka ko, twina ye RDC, Gabon, Brazzaville, konso kuna kwandi. Wantu ayingi kikilu bevovanga vo, oh, o mono kikilu kinzolele longoka e Kikongo, o mono nzolele longoka, kansi o yeto ke tugwanananga ko, ke tugwanananga ko fulu kimosi, twavovanga e ndinga eto, savo wantu mpe balongokanga e ndinga eto. Savo i una kikilu, e kadilu kieto mpe yeto Akongo, tufeti soba, tufeti kwizanga, twakalanga kumosi, twakalanga, kekele kadilu kieto, tufeti soba kikilu. Mpasi o yeto ke twina kintwadi ko. I una kikilu yavova diaka o mambu, o mpangi eto André, otukidi o vova. I una kikilu twina kwenda kaka muna programa eto, una luzeye kikilu twina vava, twina muna vana nsanda, una luta mona nsanda, nsanda wa o kunda kia mpangi eto Maria Masamba, kansi o unu oyandi kena vo ko, ke tulendi kumvilakana ko, twina vava, oyandi mpe una vava, muna ngindu, oyandi una vava, twina kintwadi, ke tulendi vilakana ko, mpangi eto Masamba kena vo ko. O mono ngina vava, Joana de Freitas, kintwadi mete mpangi ame André da Silva, mwana nzo, mwana belo, savo twina vava twavana e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. Mpangi ame André da Silva, tuvovele muna kadilu kieto, muntu utabokela. Alo? Alo? O nani ngina e? Alo? Alo? Watoma nanga, vova kwaku e mai, vova kwaku. Ingeta. E nkumbu aku nani? Nela, I'm live, so reduce your volume, please. Ke twita toma wa ko. Ke twita toma wa ko, mpangi eto, mpangi eto obokele, kansi ke twita toma wa ko. Alo? Kavutukila. Twina wa. Amono, alo, kaka ngita wa. Kulumbu e. Twina vava, kulumbu twina vava, twina kuwa, nkumbu aku nani? Alo? Alo, twina wa, yeto twina kuwa. Alo, twina kuwa. Kulumbu, kulumbu, kulumbu. Nani una ko? Twina vava. Savo mpangi eto keta kutuwa ko, yeto twina kuwa, kansi oyandi keta kutuwa ko. Savo nkenda ye ntantu, una mona kadi wantu bena bokela, kansi twina vava, kansi oyeto twina kuwa, kansi ongeye kuta kutuwa ko. Ke ita luta ko. Savo i una kikilu, twita vovela, una tuvovele, una vava e? Alo? Ke ita luta ko. O nsinga ke uta toma luta ko. Nengwa Joana, Nengwa Joana. Ingeta. Tata André una ko, tata André, vova kwaku. Kansi o mono kita toma kunwa mpe ko. Kita toma kunwa ko. Yakota kwame mbe? Kota. Oui, igwilu wa, igwilu. Kota. Kadi kita kubawa ko nge mani. Non, igwilu wa, igwilu. Alo? Oyeto twina wa, kansi oyandi keta wa ko. E Musantu ndwandele. Iye, Musantu ngina kuwa. Iluwilu wau, kulumbu. Ii, vova wau, vova, ngita kuwa. Ingeta Musantu. Ntomene yangalala, muna mona o nsanga eto a nkento Joana. O Joana una vovo, watoma vwanda, Una toma minika malenge. Ale kuna nene mbwene mpe musantu, ntomene kiangalala muna programa una ita diatila. E diambu dia wana, o wana tuta kutila ku mbazi, yadi vovela o mono, yadi kudikila mpe kaka e nkindu vana luta diatila eno, o mono mpe yakudikila kaka dimosi. Diambote kwandi, tulenda longa o wana eto, kansi vo ke tuta kubasonga mpe nzila Nzambi ko, i diambu dita toma kutuvana mpasi zayingi. Kuma kadi, o malongi vana kwandi. Kansi una tukondesa e diambu dia Nzambi, kadi diambu dia Nzambi, i diambu dimosi kaka dikwenda sobanga o ntima muntu. I diambu dia Nzambi. Sia vana tulongelanga o wana eto, tukudikila mpe diambu dia Nzambi. Akina vo tuna baka e ola ya zibula e livro zau, za landa e tarefa zau za kalasi, tubakanga mpe ola ya zibula o nkanda Nzambi, twabasonganga yo mambi, yo mambote. Edi diambote dilenda tundidika zingu, diza vana o muntu e lumbu yayingi muna zingu. Edi diambi dilenda nata o muntu muna nzila yambi mpe. Sia vo i diodio kaka dikudikila, kadi programa ya mfunu, ya mfunu kibeni, sia vawonso luta diata, va mbote kibeni. Sia i diodio kaka nkele diau muna kudikila, vana luta kunina e nguba, mpasi muna kintongo eto awonso ne twabaka kina tudia. Ntondele. Yo, kwani. Yo, yo, tutondele. Tutondele, onjo yo mpangi eto André Tavares, sia vo, e ndinga yoyo mono nzeye yo. E ndinga yoyo mono nzeye yo, mpangi eto André Tavares kuna Brasília, sia vo, ntondele kikilu, ntondele kikilu, mu diambu vo bokele, utuvovese mpe, una ovovele kikilu, twasonganga o wana eto e nzila Nzambi. Tufweti songanga kikilu nzila Nzambi, mu diambu vo nzila Nzambi, i nzila yoyo kikilu ya mbote, i nzila yoyo ikutuvananga e ngangu, i nzila yoyo ivanganga vo o yeto twakala, sia vo o muntu muna ntoto yawu avo kazeye Nzambi ko, sia vo ku muntu kwaku ko. Yina kikilu lungidi kwaku, mpangi eto André da Silva, tulonga o wana eto nzila Nzambi, nzila Nzambi yetu kwendela bamama. Nzila Nzambi yetu kwendela bamama. Nkunga wowo yeto twayimbilanga yakala kileke muna nzo a Nzambi. Sia vo nzila Nzambi yina kikilu o yeto tufweti landanga, o mpangi eto André Tavares ovovele muna nzila Nzambi. Mpangi ame da Silva, yeto twina diata kaka muna fulu kiaki twina, muna vana nsanda, twina vava, sia vo e ola ina kwenda, kansi o yeto twina vava, vana nsanda, tufongele kikilu vana nsanda, muna kunda kia mpangi eto Maria Masamba, yandi kena koko unu, sia vo kansi nsabala ita kwiza, vutuka kivutuka, sia vo ke lumoni wonga ko, ke lukendalala ko, vutuka kivutuka mpangi eto Maria Masamba, yandi ovananga e nsangu za ndinga Kikongo vana nsanda. O yeto twina vava o unu, ngina yo mpangi ame André da Silva. Mpangi André da Silva, o mono ngina yo ngiuvu, ngina yo ngiuvu mosi. Muna mona vo o yeto, o wantu ayingi kuna Mputu, kuna tukalanga, malongo mayingi, o wantu ayingi bevambananga. Sia vo avo tumwene vo yeto Akongo kikilu twasompa, o wantu ayingi basompa mpe yeto Akongo, akala ayingi bevovanga vo, oh, kusompi muntu ya vata diankaka ko, ngeye ofweti sompa kikilu musi Kongo, sia vo yeto ya yeto, ndinga kumosi, sia vo muna Kikongo tudidila, muna Kikongo tusevela, muna Kikongo tuvanganga o mambu mawonsono. Kansi twina mona mpe wantu ayingi bena vo yeto ya yeto Akongo, kansi bena vambana, bena vambana. Avo tumwene kikilu, o wantu akala, akento, sia vo bena vambana muna longo. E ngiuvu kiame kina vo sia vo, o yeto wana Kongo akala ya nkento, e kuma twita vambanina kikilu muna malongo, sia vo ke twita landa diaka lusansu o malongi za ngudi zeto, za nkaka zeto ko, una tufweti kadila kuna longo, o twina landa e lusansu lwa mindele, i yoyo yo twita kala yo mambu muna nki, muna nzo. Aweyi ofwete vovela kutuvovesa e kuma e nki wantu ki bevambanenanga kwaku Mputu? Ntondele diaka nsang'ame Joana Freitas, muna kumvana diaka mvovo, muna kumvana mpe e kiuvu kiaki. Kansi muna tala e ola una ita kwendela, e kiuvu kiokio kia mpwena kina, muna kio vutula, yavutula kilo mpasi toma ko tetela kilo mwanzi yasonge, yatete dioko, yakatula mwanzi yasonga o, donc, sa vo mpasi zina vo muna ola yesidi. Kansi bosi nteza fioti, yakala fioti, o nswalu mpasi yatoma kuzayisa e kuma, o wantu kwaku, o tongo twakota e mfwanzi. I una kilo mpe tuva kuvo, o tongo kwaku twakota e mfwanzi, e kinkulu kieto kutu twavilakana kio mu diambu dia nki, o ku Mputu kwaku tukalanga, e vata dia mindele, e vata dia batata frite, kwaku kadingwanga e mbala, e mbala za kadingwa kwaku, donc, o tongo tumona va kadingwa. Ha? Muntu uta bokela. Allô? Allô? Kiambote, kiambote, kiaku mpe. Utuvovesa, o ngeye u nani, nkumbu aku? Mono i Maria Masamba. Mwene kadi mbe. Wiza, wiza, wiza muna kunda kiaku. Mwene ka, wiza muna kunda kiaku. Akweyi wina? Oh, kala vovo kadi vovo kunda kiaku. Ah, wo. Kala vovo. Kiese kikilu ngina kiau, mu diambu vo ngeye okotele, kiese kikilu, kiese kikilu. Utuvovesa, kia diambu una diau, watusakumuna, watuvovesa, mpangi eto Maria, Maria Masamba. Allô? Ntondele muna mvovo, ntondele muna mvovo. Kiambote ntete kwa nkangu awonsono uta kululanda mu lokola kiaki. E nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, kiambote, kiambote, kiambote kwa nkangu wa Kongo dia Ntotela awonsono. Moko kia unu kikilu kina vo moko kiambote, moko kia yeto Akongo, i wau una kikilu tufwete vangilanga mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. Wau, e diambu mono mvova vo, edi, kwa yeto Akongo, e diambu dikutuvanganga e mpasi, mpasi vo e ndinga eto ka ivwatumukini ko, muna kuma kia lembi kala ye nzola. Ke tuna kikilu ye nzola ko, kadi vana vena nzola, nzola vo una vana fulu, mau mambote moneka memonekanga. Kansi yeto Akongo, ke tunina kikilu ye nzola ko, i diau dina vo tuta mwena e ndinga eto ya Kikongo ke ita vwatumuka ko. Diambu dia nki kadi, o yeto Akongo o tuta vanga, o tuta mokenena muna ndinga eto ya Kikongo, kadi o yeto Akongo ndonga twina. Ndonga kikilu twina vava nsi a ntangwa. Kansi, vana tuta mokenena muna ndinga eto ya Kikongo, ke tumonekanga ko. Ke tumonekanga ko, ke tukwiza tulanga ntu ko, ke tukwizanga vo kutu ko. Kansi, vo tumwene vo, wantu beta mokenena muna ndinga zankaka, kansi Akongo mpe ndonga kwau bekwendanga vavana. Bekwenda talanga o mambu meta vovelwa muna ndinga zankaka. I diau dina vo, e longi vana kwa yeto Akongo vo, e kingana kitewanga vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. E Kikongo i ndinga eto. E Kikongo i kieto. I dina vo tufwete vanasana o moko, mpasi vo twanata e ndinga eto ya Kikongo o kuntwala. I dina vo, e diadi i diambu kikilu ntomene bokelela mpasi vo yavova e nkangu awonsono uvovanga e ndinga Kikongo, bewanga e ndinga Kikongo, batoma tula muna ntu miau vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ntondele, fokwele kwami. Tutondele, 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 lumwene kadi mbe. O yeto tuna dila vo, o mpangi, o mama eto Maria Masamba, kena koko, kena koko kansi kalendi yambula vana nsanda ko, fwete kwiza, eh? Sa vo e ndinga andi fwete kwiza vana nsanda. Vunda. Kiese kikilu twina vo, tuwidi kikilu e ndinga aku, tuwidi kikilu malongi maku, ovovele vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, tukala yo luzolo yeto awonsono, sa vo, avo e buka kieto, e ndinga eto, buka kieto kia Kongo, ke kita kwenda una ntwala ko, sa vo, o luzolo ke twina o luzolo ko. Ntondele kikilu, tutondele mpangi eto Maria Masamba, tutondele kikilu. Twina kwenda kikilu muna mfokolo kikilu, sa vo, e ntangwa ina manisa, sa vo, nkenda kikilu ye ntantu, sa vo yeto tuzolele twavova diaka, twavova diaka, kansi e ntangwa mpe ina kwenda, ina kwenda, ina kwenda. Kansi mono ngiuvu kaka ngina yau mpangi ame, José da Silva, André da Silva, André da Silva. O yeto, twina mona o wantu ayingi, Akongo yayingi, avo wele kuna Guadeloupe, wantu ayingi bena vova vo Akongo, bena vova kikilu Akongo, bena menga ma Kongo. Wele kuna Haiti, wele kuna Guadeloupe, e ilha zozo zawonsono. Aweyi tufweti vanga vo o wana eto Akongo yawonsono bena kuna ilha Guadeloupe, Haiti, bavutuka kuna nzo? Kitomene kulanda ko kikilu mu diambu zenga ita zenga, kansi mono yadi vova kikilu, yadi vutula e kiuvu kena ngiuvwidi, o longo tutamana vatiaka no kwa ku Mputu. Wau, e kiuvu kio kiuvwidi kia nani, kia wana eto Akongo bekwenda kuna Guadeloupe, kitomene bakisa ko mu diambu zenga ita zenga. Mais, kizeye ko mu diambu wola kikilu nanga, wola, nanga minutu miya kaka misidi mpasi nani bamana. Kansi, o tongo vo tutamana vatiaka no kwa ku Mputu, lekwa igiole kwandi, muna vova kikilu, o kwa ku Mputu twayiza, e lekwa yawonso ikalanga, donc, nsemo, nsemo ikalanga, yawonso imonekanga kaka e nsemo. Mu diambu dia nki kwa ku Mputu twayiza, twayiza vavila e zingu mpasi twakala yo luvuvamu muna nsi zeto, ke twakala ye zingu kina kia kadila ko yo luvuvamu ko mpasi twatangisa wana e sikola, muna kadilu kieto, muna lumbu ya lumbu ye lumbu. Wau kwaku mambu tuna mau, atulwakanga kwaku Mputu, a makanda mpe twasisa kwaku no yampu, bita tadila kaka o muntu, o mwana wabatwika, wabatwika, wabatumu kwaku Mputu, kayiza mpe muna mpila andi. Kidina vo, abe lwaku kwaku, bavwende, bavangidi e kanda diau kansi, vena e dina ivova nku. Tutondele. I dina vo, o tongo tavana mu diambu dia nki, mu diambu dia nki mono fwete vova kikilu, ke diambu dia nkaka ko, mu diambu dia nki, mu diambu dia nzimbu. Mu diambu tuta mona kikilu, o tongo tuta mona batiakana kwayingi kikilu kwaku Mputu, sungula kuna vata. Kuna vata mpe, o wantu mpe beta vambana kwa mu diambu mpe, mana tuta zingilu kwaku kuna vata mpe, mena meta kala mpe mpila kumosi mu diambu dia nki, o nkento yakala mpila kumosi kwina. Kansi o Nzambi watuvangila yakala, yakala, o nkento mpe nkento. Kansi mana kikilu meta tiakesa kikilu e tongo kwaku Mputu, ke diambu dia nkaka ko e nsanga ame, diambu dia nki, dia nzimbu. Dina ntuka vovanga kuvo, e ola kina diayingi ko mu diambu, bosi nsinga lomba diaka kwa Papa Mpanzu kambokelesa mpasi twiza tuza mokena kikilu e diambu dio dita tiakana kesa kikilu e matongo meto o kwaku Mputu, diankaka nzimbu, diantete kansi dia nzole. Nanga ya kuvovesa kuvo kwaku Mputu twayiza yi, o mundele otuyambidi, otuvene fulu, tuta zingila, oyelele mpe, wele mpe, oveno mpe nlongo, osasukidi. Kansi, fwete zayanga kuvo o mundele, tima diandi kina kuvo wana eto bezidi kwaku balongokele bele muna sikola babakidi ngangu mpasi o mbazi bavutuka benda kuna vata dieto mpasi benda tomese vata. Ke diau. O mundele, yandi kazolele kuvo kalutiakanesa mu diambu dia nki. O ngudi yo se vo fulu kimosi bena, luna yo wana, lufwete kubavana lusansu luna lwambote. Kansi vo ngudi yo se luvambanene, luzayanga mpe wana nkaka bena ke bekalanga ko nani ko, ozayi mpe uvanga vo. O mwana ke kala diaka na kala ko mu diambu dia nki, o mwana kena wasingama ko, na vovanga ke équilibre, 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 nkatu. Mu diambu dia nki, mama mawonso vo tomene mo tala, o mundele mpe vana nkati kena. Ne vovelwanga muna mputulukezo kuvo, e tongo tweto kwaku Mputu, está infiltrado. Muna vanga kuvo, bakotesa e mvambani vana nkati mpasi o luvuvamu lukila kala. E mpangi ame André, mono si yazenga, ke twina diaka ye ntangwa ko, e ntangwa imanisi, kikilu imanisi, nkenda ye ntantu, kansi si twavutuka, twavovela mu kuma twa tongo kikilu, kwa yeto ye okwaku kuna Europa, e kuma e tongo zayingi, vambana zivambananga, kayana bekayananga, savo mambu mayingi, kwiza diaka tukwiza. Muna fokola, savo, una yo wantu, una ye kima kia nsuka, muna vova, ozolele vana mu nzo e mbote, savo, vova wantu muna fokola. Muna fokola, ntondele diaka kuna kwa ngeye mpangi ame, e nsanga ame, Joana de Freitas, muna kumvana diaka mvovo, muna mokena ova nsi a nsanda muna ndinga eto ya Kikongo. Mvutwidi diaka mpe e matondo kuna kwa mbuta muntu nkuluntu Mpanzu, una koko nima, yo Manu Luvuvamu, yo musantu ame Tavares, yo tukabokelanga, yo nsanga ame Maria Masamba kuna Brasil, ye ndonga wonso beno koko nima bekutulandanga kuna Estados Unidos, kuna Afrika kwaku, yeno awonso Akongo, mbote zeno, mbote mpe kuna kwa kanda diawonso. I dina vo ntondele diaka, nanga bosi diaka nsinga vutuka diaka ova nsi a nsanda mpasi twamokena muna ndinga eto ya Kikongo. Ntondele. Tutondele, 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 twina vava vana nsanda, luwidi kadi tumokene muna ndinga eto ya Kikongo, tuvene o mambu tumokene muna ndinga eto ya Kikongo, savo ndinga eto ya Kikongo, yo, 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 avo twina kwiza twamokena muna ndinga ya Kikongo. Ntondele kikilu wantu awonsono bakotele muna live, mpangi eto Mpanzu ntondele muna kutuvana kikilu e ntangwa yayi twakala muna vana nsanda twavova muna ndinga eto ya Kikongo. Ntondele kikilu, ntondele mpangi ame Luvuvamu Nzolani, ntondele, ntondele kikilu mpangi ame André Tavares, mpangi ame Maria Masamba kikilu, ntondele mpasi vo oyambwidi e kunda kiaku, mono ngiza fonga muna kunda kiaku. Ntondele, ntondele kikilu. Yeno awonsono lukala kiambote. Tutondele. Yo, yo. Manu, saki foto, mbote za. Saki foto. Aquele stress, Yumai, manda ver. Yenda kuna ya.